Orang pada kaget. Iya. Ini maksudnya apa gerabak-gerubuk di kampung gua? Lu gua tahu di sini ada acara. Oh, jadi tempat abang lagi ada acara. Buta mata lu. Jauh-jauh bang Reja nih bawa rombongan dari Roboker emang udah ada niatan buat datang kemari. Oh, ada niatnya. Ada niatnya. Ada niatnya. Dari matanya. Bang, kayu gelondongan, kayu tendane, itu kayu dibikin papan. Ini rombong dari mana mau kemana nih? Yang namanya lewat kampung Kresek kudu sopan. Oh, jadi kalau kampung Kresek udah sopan. Kudu sopan. Permisi. Bang, Ya. sebelumnya ayah bersama rombongan mau ngucapin bang mohon maaf. Ya. Kalau kedatangan ayah mengganggu tuan rumah abang. Ya. Sebelumnya ngucapin bang assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang, orang tua umpama keramat, kalau ngomong jangan nyakitin hati. Ya. Ayah datang bersama rombongan Bang Raja dengan segala hormat, mohon abang terima dengan senang hati. Waduh, ntar dulu main terima-terima aja lu. Iya. Gua pengen tahu lu ngapain kemari, enak aja. Bang, pengen matang tengari, jangan dipetik-petik sama dahan-dahannya. Iya. Kalau abang datang kemari, ayah pengen tahu maksud dan tujuannya. Oh, jadi abang belum tahu maksud tujuan Bang Raja bersama rombongan datang kemari? Gua pengen tahu tujuannya. Abang nggak dikasih tahu sama Caca tahu abang? Gua belum tahu. Belum tahu? Belum tahu. Mau dikasih tahu? Pengen kasih tahu. Oh, jadi biar abang tahu. Gua biar tahu. Tahu mulu ngomong dari tadi. Iya. Ya, Tang Mandor ya. Kopi kek. Kasih tahu nggak ini Tang Mandor? Oh, yang mandor. Nah, ada kumis. Tenang aja. Orang Gresik mah royal-royal. Royal. Bang, ada siang, ada malam, ada rembulan, tentunya ada matahari. Ya. Kalau bukan lantaran Pos Sri yang di dalam, ini Bang Raja nggak bakal datang kemari. Siapa namanya? Sri. Sri ada dua. Banyak amat. Oh, Sri enak juragan gua. Iya. Yang satu no tukang uduk di pinggir jalan. Ayo milih mana? Mana Bang Raja? Bapaknya sama bapaknya Yang sama. pertama apa yang kedua? Yang pertama siapa bapaknya? Bapak Naim. Emaknya. Emaknya. Weh, Ibu Rokila. tongnya gua tabukin lu. Saya keluarga yang sembunyi-sembunyi. Oh, jadi lantaran kembang desa perawan kampung gua. Betul. Bang, belum nuri terbang ke awan, terbang tinggi, jangan ditangkap. Dirobok lantaran perawan, emang dirobok cewek nggak ada yang cakep. Dirobok bang katanya nggak ada yang cakep. Kasih tahu. Bang, abang lihat bang, dirobok sama nenek-nenek 70-an pakai legging juga cakep. Pakai lagi. Iya. Bener, Mak. Coba lihat. Wah, nunjukin begini. Bang, Ya, kata Bang Raja begini, burung nuri jangan ditangkap, kalau ditangkap bakalan mati. Ya. Urusan anak perawan banyak dirobok orang cakep. Ya. Tapi cuma Pos Sri yang udah nyangkut di hati. Oh, Pos Sri udah nyangkut di hati. Ah, Joni anak nekat amat ya. Oh. Kakinya udah geget tuh dia. Jadi mau keras. Iya. Bang, orang kampung Kresek bang, ikan ditusuk di pinggir empang, baik-baik kena uratnya. Perkara masuk urusan kampung nih, kalau di sini ada syaratnya. Oh, jadi kalau masuk ke dalam ada syaratnya. Oh, ada syaratnya, Bang, Bang. nggak usah khawatir masalah syarat mau sebokongan Iya. sejungjungan. Iya. Ada si Marcel. Marcel. Buset, oh no. Apa? Marcel mau main piano, ya. Marcel. Emang namanya udah ganti. Ganti. Buset, Marcel, Marcel. Bang, Ya. kata abang beli limo jangan lupa sambal kecapnya. Ya. Kalau emang itu abang mau sebutin apa persyaratannya. Oh, jadi pengen tahu syaratnya. Iya. Bang, ikan ditusuk di pinggir empang. Ikan ditusuk lah. Gitu. Bang, kuda lumping dari Tangerang ke Dipin Matu jadi menantu. Pasang kuping biar terang-terang nih. Ada siapa? Jago-jago satu persatu. Oh, suruh ngadepin jago bang satu persatu. Banyak jagonya di sini mah. Hah? Iya. Bang, Ya. mana jagoan abang? Jagoan gua. Iya. Apa? Lu bayaran lu pego aja semangat amat lu. Apa nggak ada tikus ya? Lah, ada gua nih. Bang, kalau mau masuk ada syaratnya. Ada syaratnya. Gua bingung mau masuk aja ada syaratnya. Buset. Bang, beli minyak bawahnya berat kemana-mana matanya sutur. Ya. Gua perhatiin dari tadi kebanyakan bersyarat, bukan apa-apa nenek-nenek belakang bedaknya pada luntur. Pada luntur. Pada luntur. Kayak bedak Wardah. Tahu bedak pralon apa? Bagaimana bang? Lah, lu lawan. Oleh-oleh dari depan perahu Tanah Abang toko pakaian. Ya. Ini hari yang mau tahu jago-jago abang punya kemampuan. Iya. Siapa jagoan lu? Nih. Ayo. Siapa jagoan lu? Mana jagoannya tuh? Mana jagonya tolol? Oh, lo. Gua jagoan. Kata gua burung hantu. Iya. Matanya gede. Waktu gua mah gede buat pajangan biar orang pada takut sama gua. Oh, jadi lu jagonya? Gua jagoannya. Bang, jalan-jalan ke pasar Rebo jangan lupa beli kado. Yang begini dibilang jago, mendingan suruh pulang angon kebo. Barangan aja gua takut jagoan sih. Bang, baju hitam celana hitam naruh kopi dalam teko. Terus urusan kita jauh-jauh dari berat, suruh berantem. Ribet amat. Betamu pantun. Dari berat, ada berat. Lu makan mie ayam sana grogi nih makan mie ayam. Makan mie sendirian lu. Oh, lantaran ngeliat mie ayam. Jadi grogi. Grogi gua. Oh, pengen. Baju hitam celana hitam naruh kopi dalam teko. Artinya? Jauh-jauh kita disuruh undang suruh berantem. Kita cari saweran buat beli rokok. Tenang aja, Bang. Saweran udah siapin. Oh, udah siapin. Udah. Lah, tuan rumahnya tadi baru nukarin. Oh, duit. Sendalnya ketukar. Mundur ini hari, Bang. Nah, tetap gua bertahan. Tetap bertahan. Tetap gua bertahan. Bang, Apa? di atas keromong ada palu, ambil kampak dalam sumur. Maksudnya? Ini hari kalau ngomong jangan belagu, muka lu kayak sempak dijemur. Baju hitam celana hitam. Baju hitam mulu lu. Ya nggak apa-apa, banyak gua. Iya. Ikan mujair gua pancing. Terus? Gua nggak takut lu jago berantem. Jangan sampai lubang hidung lu gua bang kancing. Hidung ke WC. Bang, Apa? lu kenalin gua berguru tanggal 1 diganti harinya hari Sabtu. Maksudnya? Ngomong depan gua jangan kebanyakan gerata gerutu, ntar gua penem pala lu di bawah pohon pisang batu. Bang, dari mana datangnya cinta kalau kau dari mata turun ke hati. Terus? Ini hari kita mau sama yang cerita kita tunjukin siapa yang injek tai. Salah kayak apa tuhnya? Bukan injek tai. Bang, Apa? gak usah banyak ngomong, gak usah banyak cerita. Maksudnya? Kame-ame belalang kupu-kupu, keprok biar rame jago sama jago mau diadu. Awas, ini murah ini. Udah tenang, udah disiapin. Tadi lah menyerang dia. Mandor no, jangan macam mandor. Hilang. Hilang. Silang aja, Bang. Oh, Sebuat, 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 op, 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 op. Tandain, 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 tandain. Dulu, dulu, dulu. Iya, dulu. Batasin, gua mah, gua batasin. Batasin, gua mah. Batasin. Oh, Kain lu kain. Tuh, tuh, tuh. Ntar dulu. Ini sebenarnya mau gua kasih sama yang wajib. Oh, anak lu. Bukan. Oh, polisi, polisi. Bukan. Siapa? Anak gua, bini gua. Aku baru goceng. Tuh, tuh. Ini dari rombongan gua. Rombongan lu mana? Yang sembarangan. Ngomong gua mau TF. Iya, OTF. Saya apa itu? Tenang aja bang, ini baru yang abu-abu. Abis ini orang robokan ngeluarin yang merah-merah. Oh, duit. Enggak, orang men. Oh ya. Orang dapat tahu. Oh, Lah, pelan bukan kaget. Lah mau ngomong apa? Lah, kudu siap. Lah punya apa? Lu kalau tar dulu. Kalau berantem jangan curang. Apaan? Yang tajam-tajam taruh. Gua taruh, golok udah. Golok udah. Iya. Jam tangan. Udah. Batu cincin. Taruh. Taruh. Itu masih ada lagi tuh. Mana? Ini. Mana? Ini. Tahun ini gua tonggar PA. Lah, kalau kena tangan tak kena anus. Buat. Buat. Buat, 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 buat. Tuh. Awas. Sawer mana lagi saweran? Gue tidak tenang aja. Buset, kata gue nyawe. Itu tadi begini tuh. Tuh. Buat, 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 buat. Bos, bos. Tenang aja. Ayo bang, lawan. Udah biarin. Gigi. Agak tonggar. Kembali. Apa? Mundur. Enggak. Juragan gua mau duduk. Agak. Mau duduk di Pertamina. Buset, Pertamina. Bukan Pertamina, persalinan. Persalinan. Pelaminan. Pelaminan. Ya. Gua mau duduk di situ. Gua bongkarin. Duduk di karpet. Gua gulung. Buset, duduk di mana ini? Coba, Hah? masukin ke kamar. Masuk ke kamar. Gua ngikut. Ayo, kita lo. Lu jangan ngikut. Apa? Kalau lu ngikut kafiran. Apa? Pengantin cewek sawah. Ayo. Keras giginya nih anak. Hah? Lu pilih mau yang mana? Buat, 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 buat. Anak ini. Ya. Ada. Buat, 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 buat. Tuh, Gua enggak bisa. tuh, buat saya. Ini gede amat kita. Iya, ayo. Jago lu kuat banget. Buat, buat, masuk, buat, buat, buat. Tuh. Berasa. Tuh. Perasaan dari mari mulu yang ngeremparin. Ah, nyampe malu, Bang. Di sono belum. Kalau belum dapat 2 juta jangan berhenti. Jadi maghrib. Bagaimana udah boleh masuk? Enggak. Kita lah. Apaan lu? Lu. Beta tanah. Ngomong biar bener aja dah. Ngomong udah lah. Ngapain lu? No, juragan gua lagi ngeroboh no. Ngomong enggak. Ngomong enak aja. Siapa nama? Si Balok. Oh, si Balok. Tuh. Gua keluar. Nama lu siapa nama lu? Hah? Nama lu? Nama gua si Bonan. Oh si Bonen. Oh iya. Apa si Bonen? Bonan kalau malam bobonya sambil nenen. Makanya gigi gua kuat, ngalah di rambut. Oh si Bonen. Bonan. Woi, Minggir kasih gua jalan. tetap gua Tetap tantang. dulu. Puas, kuat, puas, kuat, kuat, puas, Woi, Ayo Bang, jangan apa-apa. kuat, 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 puas, puas, kuat, kuat, woi. kuat, kuat, puas, puas. Kaget. Ayo. Awas. Ayo. Satu. Kuat. Wow. Sono aja dong. Anak orang. Jangan pindah lu curang lu. Woi, tetap. Anak orang yang pukul aja lagi. Mana dia? Torek. Habisin, Bang. Licin, be, licin. Hah, puas, puas, Kuat, puas. Oh. Awas. puas, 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 Kuat, kuat, puas, Iya. puas, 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 Kuat, puas, kuat, kuat, kuat. Awas. puas, Puas. puas, puas. Woi, woi. Ayo, ayo. Golok lelakan itu, Bang. Awas lu. Golek lagi. Berani nggak, Bang? Bang. Woi, Berani. Astong, astong. waduh. Bacok. Awas. Ayo. Loh. Gua mana ada bingung, gua mana ada bingung. Dari situ bego kena golok tuh mati. Orang Robokor ada yang sanggup nggak ngeliat darah? Ada yang sanggup? Sama saya juga sanggup. Ini main kan BPJS ini. Betul. Berani. Wah! Gua pesewan gua. Lewat jalan. Goyen. Awas. Hah, pas, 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 Puas. pas. Awas. Puas. Puas. Awas. Oh, tuan rumah tadi lagi ngerokok tas aja, no. Hah? Ngerokok tas aja. Mau atas tuh. Awas. Hah, pas, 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 Awas. pas, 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 Tuh. pas, Puas. Puas. Oh, Puas. Puas. Awas. Puas. Puas. Kawinan penting. 50-an. Masalah golongan nggak gocap. Oh, orang gua sama. Ono dari ono. Loh, loh. Golongan kita mah biar 2000 juga yang penting rutin. Ini dari siapa ini? Golongan kita. Namanya siapa? Tahu tadi ya? Oh, kalau 200 lagi mah ingat. Si Bursani mana nih? Saya Bursani. Awas. Habisin. Bro, bro, udah nggak asuransi yang ini. Asuransi. Heh, apa asuransi? Asuransi. Asuransi. Tolong gua. Pokoknya kudu masuk Bang Reza bagaimana juga. Ayo. Ya. Mati Ki. Kelihatan gua. Awas. Pas, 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 Puas. pas. Awas. Puas. Ayo, Puas. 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 Lalu. ayo, hei, Puas. Puas. Banting. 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 Orang di dulu. Hei, Kuat kan dulu. jangan nggak datang deh. Ini kena. Iya. Gua kata. Kata juga apa? Lo belum jatuh no anak no. Siapa? Lo belum jatuh. Enak aja. Main. Tar dulu. Bayaran sama, mainnya bentaran. Cabuk mulu. Mau terakhir, lawan. Tenang aja. Tetap bersikeras. Puasa. Buat, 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 buat. Ini kalau mau lapan datang. Kita juga sama, harus sama. Biar seri lah. Ini hari gantian. Gantian. Yang kita mulu yang kalah. Kemarin gua kayak Kemarin kita kalah kayak ayam kesakitan. Kemarin gua kayak maling motor. Iya. Bang, udah boleh masuk. Udah. Bang Raja bersama rombongannya. Bang. Rombongan dari tadi, Bang. Oh iya, ternyata Bang jago juga, Bang. Sekarang gini, Bang, tangga bukan orang tangga, tangga dibikin dari kayu kenari. Ayo Iya. bangga beribu bangga mantu yang begini nggak ya cari. Oh, jadi mantu kayak Bang Raja emang udah dicari. Gua punya Emang pantun udah buat dicari. pengantin. Bagaimana, Bang? Bang pisang batu pisang lampenin gado-gado si kacang tanah. Iya. Wanita satu banyak yang kepengen kalau udah jodoh nggak bakalan kemana. Alhamdulillah namanya. Gua juga punya pantun. Punya. Bang, hari ini hari Senin, besok hari Selasa. Iya. Hari ini jadi pengantin, besok malam baru berasa. Nanti udah boleh masuk ya, Bang. Waduh, ahlan wa sahlan. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Orang. Ya, pelan-pelan, Bu. Awas, Bu, pelan-pelan ya. Siapa yang ngeluh? Ibu. Ya, tahan pakai, pakein. Tunduk, tahan, tahan, tahan. Salim. Ya, tahan. Ya ke bapak, bapak aja Pak. Ya. Tahan. Salaman Bapak sama Ibu. Ya, besan. Jam. Salaman Ibu sama Bapak, besan. Bapak sebelah kanan. Rangkul. Ya, Ibu sebelah kiri. Ini Ibu belah mari, Bu. Bareng sama ini. Nah, Bapak belah sana, Pak. Ya. Yuk, sip. Mulai jalan. Ya. Ayo jalan, Dek. Ya. Kami ucapkan selamat datang karena keluarga besar calon besan itu Bapak Wawan dan juga Ibu Mulyana yang punya putra yang bernama Muhammad.